sa পাওয়া যাবে। Khodi mojo volume ase. Ekdom pin point maya de. Bot ko, bot ko, bot ko, bot ko. Ha? Bot ko, bot ko, bot ko, bot ko. Bot ko. Khulumbai khe tauk tei buksongno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong. Tini norok puila chikang mangpili kisa norokno phunuk rikhana je India Pakistan juddo wngnai hin samani juddo arombo wngwi thangkha. Tauk tei buksong belai khe hot breaking news kotor obono wngsinai. Miya aichugo no 1 tarik ni aichuk ni hor ni simi no juddo wnglaimani border o belai khe gulla bari wngkha. Pakistan rok India ni je border area o je bunker tongmani BSF rok o bunker o kok hokmani no twiwi ulta palta yang BSF rok bo palta kok laikha, hopung ailaikha. O video no norok no phunuknai, norok halogwi video ni puila ni simi paithak jora nainani khaidi tei bujinani khaidi, tauk tei buksong kaham kaino kaisa kaisa kai ang bujonani bagwi chaitongnai. Tei tauk tei buksong norok hamjagwi tongkha kai ani o video no like, subscribe tei bell icon no kisisa click khai ridi. Tamo khai joto borok no phunuk rinani bo sujuk khai ridi, share khaiwi. Tamo khai ano bo support khai di. Norok aswk ano hamjagwi tongma bagwi norok no paiplaiya hambai tei khulumu tei salute biru tauk tei buksong. Obo hai khe ani kwrwngwi tongdi. Tini ni video belai khaino uanama singsa ang aswk din norok no update ri phaimani. Tabuk Pakistan India ni je juddo war, je yuddo wngwi tongmani obono details norokno phunuknai. Pakistan rok thor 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 kirijagwi tongbaikha, Pakistan ni army rok kharwi tongbaikha, Pakistan ni aroni leaders, neta, cabinet ni minister rok hor ni bisingwi 24 ghonta, 36 ghonta ni bisingwi India rok rocket launcher rok rohornai, missile fire khai honai hinwi kirijak laimani, hor di borokno press meet khai laimani. O video rokno norok kwbangma video rogo viral wngwi tongo naidi, news channel kotor kotor India ni news o naidi, tei borokni Pakistan ni news channel rogo norok naina khaidi. Norok bo channel jotto desh ni no rutuk rutugwi naidi, bo channel o tamo ri tong, baksa khogwi tonio, baksa saya. Tini ang je border o wngmani, o border ni video rok phunuknai, Punjab area ni border tei Kashmir ni border twi Pakistan je border nangmani, a jaga o je BSF ni gari, army, Indian army rokni tanker gari rok, juddo ni gari thangbaimani rok, oborokno norokno nuk khana phunugwi tongo. Teibo norokno ang paithak phunuknai, obo hai khe gulli bari wngkha. Aroni je chok aswknai, aro je borokni bunker rogo aswknai, je border muruknai, obo hai rok harbaimani video rok flag flag khibiwi. Sir, sir, start hai. हजुर, हजुर, हजुर। हजुर, हजुर। अच्छा, रेडी छ? हजुर, हजुर। खोलिदिउँ? हजुर, खोलिदिनुहोस्। एकदम पिन पोइन्टमा आएर छु। भत्क्यो, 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 भत्क्यो। हँ? भत्क्यो, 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 भत्क्यो। भत्क्यो। Je border muruknai, obo hai rok kharbaimani video rok flag flag khibiwi. Oborok uanama singsa tauk tei buksong, obo hai khe aswk khe nanglai tongkha buksong. Tei Modi sorkar norokno samani ang miyani video je tabuk nini Indian Army fighter jet chalnai no sena songno yaphari rikha hinwi samani, borokni daityo yaphari rikha, borokni yaphao nini Prime Minister PM Narendra Modi tabuk jotono senani yago yaphari ribaikha, tabuk senani chiefs rok si bobo hai khe samung khainai khaiya, borok si tabuk rutuk rutugwi samung khainai, bo jaga bo jaga naiwi borok missile rohornai, abo borok location nainai, judge khainai, drone bai nainai, check khainai, satellite bai nainai tauk tei buksong. Main hwnkhe Pakistan ni army rok no nini terrorist atangbat paliwo, borok no training rok ririwo hinwi tabuk belai kheno India ni hani kwbangma leaders neta rok nini India army rok chiefs rok jotono borok saklai tongo ki borok jotono Pakistan ni borok no paliwo, aboni bagwi no Pakistan ni air base bo jaga tong, Pakistan ni gulli barot missile rok bo jaga toni, abo hai godown nai naiwi tangranai. Belai khe uanama singsa missile ni yuddo bo dino wngnai nukya kho, kintu tola twi gula guli wngmani khai nukha. Norokno ang video twi phunugwi tongo, norok naidi tei paithago phunuknai. Norok o video ni puila ni simi paithak jora chaya karwi naidi tei Punjab twi tanki gari rok border area o tlangwi line khai bwsa ribangni rok hajar bijar hajar bijar tank gari rok joto no ready wng thangbaikha, joto digeno ayang Pakistan no bo high alert khai ribaikha. Abo tini horo de toisa gulabari tungno saimaya saka twi missile rokno kunu saimaya ko tabuk tei buksong ekla May ni simi no suru wngwi thangkha juddo, kintu chini baksa news rogo abo ongkhai rako, kwbangma news o viral wngwi tongo, je viral video no se norokno ang kisa kisa phunugwi tongo tabuk tei buksong. Norok bo alka video rok naidi, alka news rogo naidi sinai. Haikhe obo hai news belai khe uanama singsa, jebabe India rok abo gulabari khaika horo aisugo Pakistan rok kobor chai thangbaikha. Kirijalaimani mar, haikhe tabuk tei buksong ang bisi kok saywi o video kisa nai nai rega rano juddo wngmani video no. Nukha na tabuk tei buksong, bobo hai khe rilai tonglaikha. Pakistan kirijakmani sutwi rok koproi tonglaikha hinwi khnao. Saimalailiya, tamo wngnai wngya. Pakistan to dom kirijak, nini India no permanent bomb rohor rinai hwnwi. Saimaya bumsuk no permanent bomb judino India phaisingbo sarogwi rohorkha, India ni borok bo thwinai. Kintu tabuk Pakistan no support khainai bo bo desh rok tong, abo sirung se ko baksa ulta pulta wng tongo, ayang ni borok bai yang ni borok somjota khai phaidi, juddo nangmani abo chaya hinwi baksa desh ni borok rok America bo kok patugwi tongkha, China song bo saklai tongkha, kok salai pailai paidi hinwi sao, juddo khaimani chaya hinwi. Tei tabuk tei buksong norok tamo nai, juddo de nai, naki kok sawi pailai khimani chanai, abo norok comments o naithok khai swi rohordi, norokni bukti motabot, norokni public rokni motabot nango, norok comments o saklai rohordi. Haikhe o video no je mansak share khaidi, share khaidi, share khai jotto lukurokno phunukna khaidi hinwi. Norok jottono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi jotono no khulumbaikha.